Korin kawhhran hnenih Paul cakuat pakhatnak bung 3 cang 1 in cang 23 tiang siarnak kan nei tlang pei. Pathian hnaṭuantu pawl. Ka u le ka nau tla, thungai in kan ti asile nannih hnenah cun thlarau mi pawl hnenih ka sim vek cun ka sim thei lo. Hi leilung ih tisa mi bangtuk le Khristian zumnak lam ih nauhakte bangtuk in nan hnenah ka sim a ṭul a si. Rawl ngai nan ei thei hrih lo hrangah cawhnawi ka lo pek a si. Atu khalah rawl ngai nan ei thei hrih lo, ziangahtile atu khalah tisa nun in nan nung lai. Pakhat le pakhat nan iksik aw ih nan tawh awk tikah hin leilung tisa ta nan si ih tisa dan in nan nung ti kha a lang a si lo maw? Nannih lakah pakhat in, "Kei cu Paul ih milai ka si," a ti ih, a dang pakhat in, "Kei cu Apollos ih milai ka si," a ti ve tikah, hi leilung ih milai nan sinak nan langter a si lo maw? Thungai ti ahcun Apollos cu zoso a si, Paul cu zoso a si? Kannih cu zumtu nan sinak dingah Pathian riantu lawng kan si. Bawipa ih ṭuanvo in pekmi kha kan ṭuan fingfing a si. Kei in a ci ka tuh ih Apollos in ti a toih, asinain a ṭhantertu cu Pathian a si. Thlaici a tuhtu le tidai a toihtu cu an thupi lo, a thupi bik cu Pathian a si. Ziangahtile thlaikho a ṭhantertu cu amah a si. A tuhtu le tidai a toihtu cu an dan awknak a um lo. An hnaṭuanmi vekin Pathian in ṭuanman a pe hai ding. Ziangahtile kannih cu Pathian hrangah hna ṭuan tlang kan si ih nannih cu Pathian hnaṭuannak lo ram nan si. Pathian ih inn tla nan si. Pathian ih i pekmi ka covo laksawng hmang tahratin inn sak thiam zet bangtuk in inn hram ka ṭoh ih midang in cuih tlunah an sak. Sikhalsehla ziangtinso kan sak ti kha zozo khal kan ralring fingfing a ṭul a si. Ziangahtile Pathian in Jesuh Khrih cu inn hram thupi bik dingah a ret zo ih inn hram dang ṭoh bet a theih lo. Cuih inn hram phunmi par ih sak dingah mi hrekkhat in sui a si lo le, ngun a si lo le, lungmankhung an hmang ih midang in zanthing maw, hrampi maw a si lo le, fangcang kung pawl maw an hmang. Cun an hnaṭuanmi fingfing kha ziang bangtuk an si ti cu Khrih ni ah a lang leh ding. Ziangahtile cuih ni ah an hnaṭuanmi cu meisa in a langter ding. Ziang bangtuk hnaṭuan so a si ti kha meisa in a hniksak ding ih a fiangter ding. Inn hram phunmi par ih inn sakmi kha meisa in a siatsuah thei lo a si ahcun a saktu in ṭuanman a ngah ding. Sikhalsehla meisa in a kang ṭheh a si ahcun a sung ding. Asinain meisa sung ihsin a luatmi vekin a nunnak cu humsuak a si ding. Nannih cu Pathian biakinn nan si ih a Thlarau nan sungih a um kha nan thei lo maw? Curuangah zokhal hi Pathian biakinn a siatsuahtu cu Pathian in a siatsuah ve ding. Ziangahtile Pathian biakinn cu a thianghlim ih a biakinn cu nanmah hi nan si. Zokhal amah le mah bum aw hlah seh. Nanmah lakah pakhatkhat in ka fim tiah leilung dan in a ti awk a si ahcun mifim taktak si dingah mi aa ah cang hmaisa ta seh. Ziangahtile leilung in fimnak a timi cu Pathian mithmuh ahcun aat hna a si. Ca Thianghlim in mifim pawl cu Pathian in an fimnak lala in a awk awter a ti. Cuih tlunah Ca Thianghlim sungah mifim pawl ih ruahnak cu man nei lo men a si tiah Pathian in a thei tiah a ngan. Curuangah zohman in minung ih tuahmi parah uar awknak nei hlah seh. Thungai ih ti ahcun ziang hmuahhmuah hi nan ta an si ṭheh. Paul siseh, Apollos siseh, Piter siseh, hi leilung siseh, nunnak le thihnak siseh, tuihsan le hmailam san khal siseh, a zate in nan ta an si ṭheh. Cule nannih cu Khrih ta nan si ih Khrih cu Pathian ta a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.